aja, direkam. Jadi untuk menabuh waktunya kadang-kadang itu surati turun meraja buka sampai sampai karena kodul itu kan itu jadi masa buat do pikiran nanti karena waktu kami biasa ini musik di antara apa-apa kami pengen nama tua jadi akan nama saya pengen orang kami kalau kalai mau kami bukan masa asam bersom jadi kan belum itu kan kami itu waktu sebelum kalau kita dapat satu nanti atau kami yakin ada kami itu anu pulang asal buah yang mana mungkin orang main maksud kami itu heran ini kita berangkat mulai usia sampai jadi kan mulai menonton kami mengaruh untuk on makan saum udah on jadi memang pada warna berapa jadi rutin masa itu langsung majalah kamu, Bapak. Saya normal langsung kamu sekali berkasih Allah. Dan pola baru muka ini. Karena belum mereka ini. Mau lihat mah tinggal mana keluarga nanti seperti soalnya mana di kita namar dengan tubuh buru bere babere asa tapasahat pengurus yotra tubuhan yang sehuton tusuk mahita saluhna gak usah dia mau buru bere kita kena dengan tubuh oi ke pengurang pak udu di son di mana lao mangaruhon omat tuon tuinganan pangkokinan ini jadi di son di bawah dua korong di son ini masih pungut nama rata ada kebetulan bapak dua doang untuk pungutannya saya berdua jadi nak pala gajang hatanan terlalu mobi madirak abang namin dari son terlalu mobi abang bapak si Den kita tinggal di son apa tinggal nama do si Firman di son jadi kunang rumah bereng-bereng bapak dan jadi terlalu mobi non tinggaman non nulis taruhan nomor on kita pasal ini kurang ada kami di itu usah dari rohan dua musuh di nama orang gitu kali boto mau pataruhan atau nama tahu nanti bos sudah rohan yang dia tabat kudu akai boto rasa ada panahon tuh nih semua rohan nanti betul jadi soal hubungan dia agar rata atau bosan nulis kami pasar soal ada dua monok dibuat menahau oras ban mai sopo di bali dua dia mana ini saya butuh pemberontak atau pasna saya motor dari kapal sulian saat disuruh saat matu butin yang tiga ras nungasa bila tim sulian kamu orang yang udah tambah satu adat 2 tahun saya saat itu tuh bangga biar jalan orang-orang bisa bang ilu ang kita soalnya dokternya kan ada dua balik bangga bina kita pos dulu adik kita belum tenang orang-orang di nomor buru gabi mau ketok kita masih bawa betul emenis berdua dua perlingkungan di Siboro amat tani laka ada orang bapak anak tua orang semua kita sadu nah di Barolo betul saat di dulu saat batu buktian saat anon tapat aru mga tahun dengan bersatok kina ini yang kita mengurus orang sedia atau tong mah di pasu-pasu Tuhan betul
Sony mah di keluarga di Bapak Nabi di Sony kedua. Pasatog tu pamahami na marhamaranggi. Baik kau mau timalawi. Martari Sony mani persal saring bojoni inatan atang ulongnya alani sekami bonanya subuton martamian anggiat matujulan nyari tu hari nama ngihut lam tu sadal nama kita sude goparan ngeputa oputa tiap bulan asa kapok semua nidok di situ tua balik tak pagawin atau mendal husitaruan arita nomor hula uru magabe takas berita marsi pololuan jadi di hamuna hahanami hangginami guru beri nami ala nadi sondo be Jakarta jadi dihita mula ni asubuton asa rohita mandapoton dengan tubuta kaya nakota los tapasahat ma Jakarta di hamuna parmusin nami naik pasahaton perjabaro tulungan tubuh nami pahamin pedang ma
kami akan bertemu dengan calon tugas dan Maria dengan Korea. Dawin na mo tiyo, pinay pa ito haswa na ata. Kaya ito mas dito na basta lumawan sa ata. Jadi songonima dihita sudena kami roh siang si Matuani Bolu Sobakti Songsongoni si Rajoloan Dohot Punguan si Rajoloan na diutaw tentu sehali Dohot doani marhabuk ni roha tidak berhak na dua-dua nani halongot tahun jadi ala adong do siak kami punguan sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga neng di pasar tani langsung ini tupak nasian kami si Matuani Bulu Johanna pun jurong jadi hari jual lagi lah tiruhamu mah pangalawa na itimulu na jala pula na pe tulingat ko na nakadong kasundan ang bundel kami pangalak kami ina na tahulong na jadi soon hata namin tuhamu na alay sa kapinayan ang bubu jadi urus kamu madenggan so masa ewek kamu na lima bata na tinggal na maon jadi orang kami mau kamu mah pakai kalimahon alara iko pasan ako mga orang sinungin lagi pakai kalimahon jadi anggo berapa on sangat lebih pasan ako muna ya kamu nasana ako ni bubo muna mengurus bapakon asal jangan asal sehat juga jadi masih lokal Tuhan muna jala semari ngabi kumu habis on baik soal Matuani helang ini jadi lasmar hamuna sama dia dengan udah mana ibu muhansum lasmar hamuna betul yang dong ultima jadi sonari baik kamu bajoro musik bukan mana yang si tokoh mana lo pesahat tom lima jadi ultima Matuani Bulu Surbakti Songoni menang dihamuna hula-hula nabi Pumuan si Raja Uluan Molotupi aga
marbusor ate ruduknya melu gabe na ate. Jadi mulai ate hulu kami biasa di hula-hula nami menutup gabe pemuduan nami saya dipasu-pasu lama itu salurikna ilas neroha nami inam di pasar tamuna marhina itu situ suara imatu pak na pangurut itu kami siap penguat doh simajali guru kami betong hula-hula muna nama jalo dohron nami masuk di blok misi dua asabagok mana hatu dulu mana marobian oras mahami nama jalo juga ada nama sikap ni di hamuna nama malian jadi saudari be roh mahami hula-hula muna mulatuk sonope nabui terpasang kami marhite-hite oras itu ditondi Tuhan ulos naga tersitorok rabu panggilan nami mau kita kami mau Tuhan montare bata sianggia masuknya mau paran nih napolo nami saya itu labena saya itu murah nama pasal-pasal itu Tuhan tujuan nyariom di hamuna para musim nami gati-gati asal kami menawi nabi yang aku nami semua Tuhan guru nami pertama mah musik nama musik siap kami sinotin buru sinaga buruk aja secara pribadi tulang tulang baru pemasukin tulang jadi 40 tahun doang magudan bisa doang jadi gumo tuh hal perjuangan ini tulangon isa namin may tao di bo itagdaro patay na do kan jadi ngaruh aku di pertuan ni Natulangon memang jalan terbaik doon di Hatta jalan ikut songonon di kumati Natulangon madapat ito Hatta jadi dah mga pola mamudaya mga pasing o tulang memang ikut songonido kahangin pinagul songonido to jadi suatu akal lain iba lain ibu tuh kamu nado tunggu dia kehidupan marang pribadian ni Natulangon tinggallah kamu udah menentukan dirimu kamu udah kamu bagak kamu udah kamu leket jala kamu udah kamu roa dia dong pula si durang berhonoku ba merseduna leket mahita tujuan yang narion terlalu tulang masih mangulu ya amar panggiluan tungma jaga hamuna udah mereka mulai suntuk akhir mulai tema jadi seorang mah anong libog kami sa otik sa masaktin nami so hanggang tinikarangan bunga otik subadi doon budang-budang goraon jadi sendiri mah heran bantu di keluarga Natulang so harlae mengurupi hamuna lao manaruhon hala Natulangon tingin na pa sa pagkirani dia hulang ito pinabutang kami bamula tema sonari kundo na au simajuani maka sedangkan ini mana sesat jadi amal kemarin
Tupe suruh berkiri nalo itu, nas marahapuna. Orang nalo kima itu, si matamu, ada kandidatku tuhamuna. Buleson, kalau kalau tak berokon ayah nasi, ulang turunan terus sedangkan. Jadi sabaran anak orang tahu. Jadi soalnya pengen waktu sebetulnya alam arah kampung ambil kursi bapak saudara. Jadi soalnya sama bapak saudara anakku mereka sedangkan siang saya ini buka. Jadi kalau soalnya mau bawa aku para anakku sudah bergotongku. Oh ya karena itu kami ini bahasaku. Tuh. Merek kalau ke pertemuan ini ada juga doa menolong doa anak kalau malam lagi kalau corona lagi yang nami foto doa kita nami foto kalau ke nami naturang ke macam ada dua kilo karena tahun ini macam ada dua lima anak foto dua malam jam daerah Tuhan ini tulangan. Awal pengadukan korokun sampai kakak dok. Ya. Atu orang so huhata hojo tuha mata hamu hasubuton perjulu suhu bawa tohon huwa parumen nami do anak nami. Ihamu parumen nami do anak nami. Dinaruh kami ima simatuamuna edang sian kodok-kodok molotumpe holan sakti nami bubuak kami ima di pasari matuan di simatuaton lasmarohamu ade molotum di pangaratu pehaduan aka bari tanading gamma buat tutongan di jabutta songoni mahata di parumain nami dohot anak nami songoni di hamumuna ni hasuhuton Ommahami simatuani burumuna dimana mahitihon naung sarimatua simatua nami ison jala huwa kami do somodalan nami marsoba mangurubi hamu mahiti sakti molotu mati pior raja nami nabui pumapunguhami masih titik sigopami hotang gelang pangarahokna otik sosadia benabuhi hukum habis ya si madone borumuna saya mata di batama namang goge masuk alani naik pasahaton sakti mahami amang permusik nami buat kata ni ulang nami baim baju logutak soba asal pasata misalkan nami orang amang permusik nami kami semua Tuhan Ibu
si titik si gopang orang orang parang nak tusong manipe sa tinami saya materi batama na manggugi baso pasuna partikiran ko kasata na tuwa muraja nami mau lihat guru soalnya kamu situ tua aku ya mai mabe asal ini so dakra rohani atur kamu jadi nak atur kamu ulang asal rohani soal pasatan iya orang seperti itu di doa ulos sehingga terapu pertama musik tahu kasus jujur bersaudara dorong kami masuk di ruang situ tua asa titik mana di nopen na gua pengarahuna tersama ini memang guru na terpesan kami aman terima taman manggohi masuk jadi kalau kamu memang guru kesehatannya nabi asal usul boleh hamid baik masatannya baru mesti diune jadi tangan terlupa puji di sini. Ada memang sebelumnya tidak tahu nama doa bapak untuk bapak di sana. Jadi pada waktu di sana Bapak Jepri, kalau dengan kita apa soto si sekudanya. Jadi hari ini kupas panggilan kami. Khusus Tuhan mudah na jenok bisa dari kamu paroh kamu bapak lalu dengan kita bisa hargai panjangnya rotu sendiri semuanya masih doang aku kau lihat tidak jadi jalan mak jalan udah karena warna deh kas ditanggung kamu nakti jadi baru kamu buang buruan itu perjuli siluhur amang buruan buru dan dus rohamuna nalau makti buruan yang dan kita kubutosa marang masong dia titik ale si adong do lapatan na bolo direk kamu do si rohani ang buron mungkin kasi rohani Tuhani bejang ini jadi abang boru farming bulu mungkin sehari ya adong rakti motor hari ale nama nunggu di jalan muda na pinasahak mina sililingok kurungan jolma mulak masonari itu jadi ini ngotong belajar pengisian lui mabalu semangat terhulok ko pengisian lui mabalu semangat terhulok ko ima pa usro manggo ima gugu mastaniang pasahat
Tuli bata idu nama aliang kubur kita atau tong mangaramoti sahat tuari narang siberi utota tu kapatarun naporo tu beredian pasal tukiran tuh asa harbangan dalam kuhita bela tu dalam kuhita kata pasu ada gabi sepuluh tu sedang asauta kopeng tong muna marto yang baca tu raja nami asa botang ini permahan mapita seluruhnya kata pasu ada gabi merulu muna Rungkut pamumay martungan niya. Maluto na dami. Asa sahat masulu sahat matibutian, tohong may potong gabihan. Sahat mahamu, saun uhut gabihan, totong ma bidongan ni Tuhan. Maluto. So, lima, at apanapuan siya kami, Tuhan muna ang guru namin, terlumubi nilay namin, muliatin. Tulang dok ng tulang disawag, totong do bihami mandok, muliate ima kata, nauli na linggan terlalu bihami birimuna dan tulang totong ay boka muna lagas kamyang muna terlalu bihami akapulipus mon beremon dan tulang baik di pengaratuan manang na tinggal rapat dok udah kopi hami bison totong buah kamuna bagas kamyang terlalu di udah namyon akas dari bere kamuna dan tulang bison terlalu bihatuan ni udah kon. So mangilong mangelek mara masompa mahami datulang natulang ate iya pinakin songon dia ka pangalahon namin ang sarili ko mungkin dang na tois nami tulang dat natulang tulang pala rohani tulang inakin songon manetek kami pe dang terdok kami manangah datulang olat saya dipasu-pasu mah datulangan nong saya dan natulang mula tu bagas di datulang di bagas ang haipasan Tuhan memberkati terlemu di hita so ini pe dia enggak ditabayangi ku majo itu kita dulu kyo barang alote ada naudi ada pura ada pasu lau berasa muna sadubut na horong ni nama kolong ni roha tu amin tanu na ulu dan seunang mengubah seunang mamusik cuma bisa berbeda main nanti cuma bisa berlalu ada naudi ada nalinggan pasun Daudi pas nalinggan dua na ape mai itu sebagai nami dua dua barang ayat po mai to dua pan nami apun nami mai hot martongan jauh sasa disuruh sahabat putian toh mai itu dulu di rondang di bulan sahabat kita mau orang suras sila galian setotong ma tiramo di Tuhan so ni ma so hata mapur siya kami berdoa mau diatit tiap tingkat soalnya sokot. Iya. Jalan pun lagi. Permusin nami. Gabi. Sanok perjolo dah 3 hari baru belum masuk. Dari sini ya.
kauha si parholong bolong. Jakon o Jesusi. Kita membayar tanda harun Kristus di bangsa gorengnya amadon anak dauton di Porbadia. Saya anggiat mari batang amang mualing nasa pakirimon mangalehon apul-apul nasumurung tulita saluhutna saunari sakro di saleleng di leleng harap mari kamandok saunari sakro di saleleng di leleng. Kamu aliakahina donganahina olongan di bagasan haposetdo tapay maima Yesus Kristus Tuhan paubanado dagita naleaon gabi nusod dagina nasa nabi di bagasan pakiriman tataruan mang sonari domata lima pinang nabudyon lima rosida buru simbolon mga kopong jepri buru simbolonon tuudian asa disima iba ng maradian di bagasan dami paimaro Tuhan tao paheon akan namate matangyang magitan ali di bata ama namin polo na panguluhon alak namate dongan namin Rosida buru simbolon manang kopong jepri buru simbolonon porseado di gaya ni anakmu dalam makirim do ibana di hangoluan na manaktong palua maibana siya saluhut taten di dosana asa ditiki ari ayoni pasidohon ibana di bagasan amulianmu marite Yesus Kristus anakmu Tuhan namin di bata na mangolu dalam marwaso kapokko di bagasan asadondo kundi Porbadia sonari sakro di saleleng ni leleng na amin. Kita nauli KBG di bagas Botarion lima baru nauli Yesus Kristus manghiuton nabadia Johannes madapoton pesta Paskah saat ma Yesus di Betania nunga polau pakari si Lazarus di bagasan tanoman didapot alai anggo huta Betania ajonok doi tu Yerusalem tar dua batu daunang orok do Yahudi nang Roma nopot si Marta dohot si Maria mangapun nasida siala iboto nasida ini jadi dung di BG si Marta nang roh Yesus lau maibana manomu-nomu na tinggal di bagas do anggo si Maria dung ini na si Marta mamandok Yesus au na disonho ali Tuhan nang tagaman mate ibotoki alay nuanpe tong do huboto lehonan ni debatado tu ponasa si Panginoonmu tu ibana gabi di Yesus matu ibana na hehe ma ibotong dari di si Marta matu Yesus olo uboto do na hehe do ibana di hayoni na di ari parpudi dungi ni na Yesus mamandok ibana audo ayan do nang uluan na mangulu do na porseha diau nang temate ibana dala ganuk na mangulu dala na porseha diau na sotupa mate ibana sa leleng-leleng na porseha pangidota tu debata asa takas horong ni rohana tu domatta
naung jumulo mondingon nang tuhita saluhut jala apul-apulanna tot bihitang. Ali bata ama parolong roha saya toktong do didongani hohami marite asini roham tatak madongan namion na lau sirang sian hami jakon maibana di hatuanna manok tongi martangi yang mahita Homa Tuhan taniang nami alide batasi pangapun na sumurung hodo paubaon asak ni rohan gabe halas ni rohan apuli masih solot ni dongan nami namun dingon pahehe mana sida sian haholoman ni asak ni rohan jala sodakon mahatiuron ni bohim asa tarapul roha nasida martangi yang mahita Ali Tuhan silen hosa dohot hanguluan dibain hodo hamateani gabe buah hidup Tuhan nguluan lain baru marites yang silangnya anakmu Yesus Kristus tapos marawani sude akan aposea diho ay marites yang nama matena do ditaluhon Kristus amateani jala marites yang ayona do dipasuang anguluan martani yang mahita ale di bata amana sinagogo anguluan nama notong lo halumutun hani disima aposanmu nasa ilu-ilu sian si malolong namin disima hami sude maruluk-uluk di bagasan hatu wawanmu marite Kristus Tuhan namin kamu ayah kadongan mardongan tamian sonari pabor hatot tama inang nabunjon tu inganan na parpuli asa maradian ibana dihangulun nama notongi poseado hita di Kristus mau mate humok opita dalam naung hehe lau pasaton anguluan yang baru tu aka na posea asa tama adalah purit ibana omot tu anguluan nama notongi apis-pis makibana marite ay nabadiyahon Roma sonari kamu akan suruh-suruhan Roma kamu akan nabadian tumu-tumu dalam udur hormat Roma namion rosida bolu sibolon manang opung jepri buruan tujolo ni Kristus Tuhan namin amin saya dijakon Kristus maho ay banado naman jauho saya anggiat ma akan suruh-suruhan mambuan dalam mengirim-irim ho sahat tu akuan ni si Abraham amin Tuhan leon ma paradian nama notong dalam saya anggiat ma hatironmu manondangi ibana amin jibak nama anak kondi korbadia amin ale rosida boru simolun manang opung jepri boru sirang mahosian kami borhat mahosian tam dalam gomot maho tuhuta nabadiyai lima huta di Yerusalem nama notong tinggal hon marura pertangisan on dalam alasan mah tamo na pinarbaga-bagai sa di saleleng ni leleng na aneh tutup mabatang Marite ita siya nomor 376
kami honga ehe oni hangoluan. Dung pe mate asa godang parbuyen na. Sonari naing tapasaan madong taon tu inganan paradian na. Songon Kristus naung tuat tu hamatean. Dungi ehe di bagasan hamuliaon. Songon imanang dong taon pae hona tu hanguluan nama notong. Martang yang mahitam. Ale debata namarwaso jala para si roha di bagasan tanganmu do hanguluan ng hama mate nami o sandiri do naman jo do nga namion mulak suwadopanmu di bagasan do ni roha naeng pekon nami mapamatang na tu tanoman alai di bagasan pakirimon na gop upay mahami do hayon na songon Kristus naong pardolo siyan tonga-tonga ni akka na mate atong saya asima roham di ibana ali Tuhan jala jatkor ma ibana di akuanmu marite Kristus Tuhan nami amin. Manangakon tanoman pinahombar manang rumah-rumah udiane dai nangon martang yang mahita ali Tuhan Yesus Kristus o sandiri nu ngabongot tu bagasan aholomon ni hamatean tartanom jala hehe di hari patuluhon upang iduhami parbadia ima tanoman inna hamoron ima upung jepri boru simbolonon asa donganan nami na kuswaton ima inangon dison ehe rapoko dalam mangulu di bagasan hamulianmu do di saleleng ni leleng na amen. Di bagasan kornyama dot anak dot tondi porbadia amen. Ada atur hormat bang naga buah apa tuh? Miring. Miring. Oh, kudang on. Yang kat. Iya. Baru pas. Sada dua. Tangan muda. Nunga tardidi jalan nunga mangulai tubuh ho. Sian ait do sian tondi porbadia. Alasan mah pasca ni Tuhani do di saleleng ni leleng na. Amin. Iba sumur ngama dot anak dot tondi porbadia. Amin. Saya anggiat mahinahe hinadenggan nang suan saleleng di ngulu ni dongat taon marbungaran mai songon khusus ni bungaon. Amin. Ale rosida boru simbolon manang opung jepri boru simbolon nunga ditinggalan ho tanoon nunga ditinggalan ho jabu ni natorasmu mangulu maho olat nion di jabu ni amatta di batang. Ale rosida boru simbolon manang opung jepri boru simbolon na hinaholongan marhide na mambuan tanda hamonangan ni Kristus say bongot maho tu hamuluan na manotong di bagasan gorni ama dot anak dot tondi porbadia amen. Hamu akadongan
tatangyakkon masonari dongatta naung tatanom bison anggiat dijakkon Tuhani ibana di hanguluan dot asonangan nakotong ale Yesus Kristus nunga didokho au doha eon dot hanguluan namangulu uhut porsea diau naso tupa mati ibana saleleng-lelengna upang iduhami tuho pae madongan namion jala pahuba madagingna naleaon gabe doson dagingmu nasangapi martangi yang mahita Tuhan tangian kami ale Yesus Kristus ditiki ngolum di tanaon olodoho paeo namate atong say marlomoni roa maho mangaleon tudongan namion anguluan nama noktong martangi yang mahita Tuhan tangian kami ale Yesus Kristus marhitesian pandidioni nunga di parbadiai hodongan namion gabe ruas dohot siseanmu atong say marlomoni roha maho manjakkon ibanan wain tutonga-tongani akka naung pinilitmi martangi yang mahita Ihon ma Tuhan tangian kami ale Yesus Kristus dumate si Lazarus ditangis hodo ibana si marlomoni roha maho mangapusi nasa ilu-ilu sian si malolong nami martangi yang mahita tangion ma Tuhan tangian kami ale Yesus Kristus niodjar ni asini roham say diapuni hodo akan namasak roham upang ido hami tuho tambahi maha persen nami dohot pakirimon nami di holong ni roham anggiat talapul rohan nami martangi yang mahita tangion ma Tuhan tangian kami rak mahita sonari mandok tangyang na diajarin kata Yesus tangyang amanami ale amanami nang bijang say pinarbadia maguarmu say maharajaonmu say saat malomoni roham duran somon bijang deron madhami ale debata na sunbasa pasingot maturohan nami naholan satokin sabing dongulu nami di tanoon jalan na soto tudo tiki ni hamamate nami upang ado hami tuho Tuhan say didongan nito di purbadiai mahami toktong asa tugu haposen nami hot pakirimon nami jala bagas kolong ni rohan nami midasude dongan say songoni mahami pasoton lomoni roham saleleng di ngulu namion jala dumate hami sogot papungu jala pasada mahami do sude akka dongan nami naung manjoloane hami di bagasan hamulanmu nama noktongi marite Kristus Tuhan nami amin. Palua honau siadu sai sude. Aluhamu
silangi. Tatap memahami anakmu. Tanyaku anakmu Yesus paluat rumah. Asa diona. Terima kasih. Boleh tema dibahaskan kami Sen Hasbuto Tuhan dari Yuda kami rombongan Yara Rojo Muna Nargai dari Senauka satu Tenggaruhon makin dari dalam di mana persatuan. Oh iya, sorry. Kalian kami maju bata, kalian maju yang mau kemudian dia kami kita berikan kata bisu, supaya kesehatan, supaya kesehatan. Oleh itu mah berdasarkan kaum budi.